Hello, moi Reverend Azad ase. Ami New Life Church laga senior pastor ase. Ami itu video clip sai thakishe, Doctor Rebecca Dimapur laga CMO office te immunization officer para tai Akram Ali laga itu paralyze hoina thakia vaccine mara para enika hoishe, itu refute kuri thakia ami itu video dikhia para ami bi kunba question thaki ase Doctor Rebecca logote aru Dimapur laga CMO logote hudibole mon thakia laga kunba question thaki ase. Ami laga first question ase, kile apni khan laga office department te etia tok bi 40% staff ekla vaccinate hoi kena thaki ase? Apni khan etu implement kuri ase, to kile apni khan 100% nohoi kena 80% bi nohoi kena kile 40% ekla vaccinate hoi kena ase? Etu ami laga question number one. Question number two ase, ami Doctor Rebecca ke hudibole mon ja tu, apni khan khali Doctor Rebecca ke nohoi, aru sob CMO logote ase. Apni khan itu Covishield tu 18 countries te ban kuri kena thakia, apni khan itu jane na najane? Itu ekdom bhal ase koile kile alag countries khan itu ban kuribo? Itu bi apni khan jani ase na nai? Itu hudibole mon ase. Aru third question tu ase, apni khan itu vaccine laga efficacy, ta laga desired result produce kura tu questionable ase. Apni khan itu janiye na najaniye? Inika itu ta laga efficacy tu questionable hoa para 18 countries te itu Covishield tu ban kurishe to. Itu apni khan jani ase na nai? Itu third question itu ase. Aru fourth question, itu Center of Disease Control, CDC para itu vaccine tu emergency purpose nimite he cholabole nimite itu green signal tu dishe to, yes koishe to. Aru itu tu bhal para animal trial kuri kena manu logote kuri ase, itu laga nohoi to. Itu para itu ami khan bujibo lage, itu emergency purpose nimite ase, itu para ami khan itu mandatory nakuribo lage, jabardasti nakuribo lage. Ami khan mandatory kuribo, jabardasti kuribo, manu bimar hoi kena life jaise, paralyze hoise itu, tate ami khan alag alag itu reason ani di ase to. Itu para ami khan bujibo lage, itu Covishield hobole dibi, Covid laga alag alag vaccine itu khan tu CDC laga norms khan follow kura nai. Itu para ami khan jabardasti nakuribo lage. Aru last question ami hudibo mon ja tu, itu Covid laga vaccine tu bacha khan logote trial kura nai to. Itu para apni khan jabardasti bacha khan logote itu vaccine mari kena bacha khan morise koile tu, that will be amounting to murder. Do you know that or not? So if you are going to introduce it upon the children, I also want you to note the last question. Apni khan risk lobole ready ase na nai? Apni khan ready nai koile tu jabardasti bacha khan logote Covid laga vaccine tu mandatory nakuribi. Aru koi dia nishina itu emergency purpose nimite ase. Itu para Covid laga vaccine tu taxi driver khan logote, auto driver khan logote, daily wage earner khan logote, school student, college student khan logote, travel kuri thakia manu khan logote, alag district pa alag district jai thakia manu khan logote, aru public khan logote, government employees khan logote, teachers khan logote, policemen, army men khan logote, itu jabardasti itu implement kuribole try nakuribi. Koi dishe, 18 countries te bi ban kuri dishe, CDC laga norm bi follow kura nohoi, animal trial kuri kena manu logote mari ase, itu bi nohoi, bacha khan logote testing kuri kena thaki ase, itu nohoi, itu para bacha khan logote mandatory vaccination nakuribi. Aru koi thakia nishina, apni khan nijor laga department te bi 40% ekla vaccinate hoina ase to. Itu para apni khan manu ke fool nakuribo lage, manu ke nathokabo lage. Ami khan manu laga life tu loi kena nakhilibole lage. Manu nijor voluntary mari kena murishe, bimar hoishe, itu alag case. Hoile bi ami khan government order di kena CMO khan para notification after notification, circular after circular di kena manu mari kena morise hoile tu tate apni khan misa misi refute nakuribi na. Tate apni khan deny nakuribi na. Risk lobo napare koile tu misa misi ami khan manu ke jabardasti vaccination maribole laga nakobi. Isor laga age te bi pap ase. Manu laga age te bi galti ase. Ami khan sob ekdin Isor laga age te khara kuribo. Etu pra ami bi ekta pastor hoile bi, ami bi ekta science student ase to. Etu pra ami khan science puri kena ahia pra ami khan bi etu age piche bhabana kuri kena ami khan bi etu apni khan logote question hudi ase. Etu pra please be careful. Please be careful. I know you are all putting great effort in trying to deal with this pandemic situation. Hoile bi ami khan careful kuri kena ki ki hoile bi implement kuribi. Isor logote wisdom mangibi. Aru jabardasti laga kam nakuribi. Jabardasti kuri thakile tu ekdin public khan bi khara kuribo de apni khan laga against te. Etiye koi dibo mon ase. And at the end, I just want to tell you, we are also praying for you, for the CMO, for the medical department, and for the Nagaland government. We are also praying for the situation all over the world. But use wisdom in dealing with the situation. God bless you. Thank you.